Ac y fe a ddwedodd wrthynt, na ddychrynwch. Ceisio'r ydych yr Iesu o Nazaret, yr hwn a groeshoelwyd. I fe a gyfododd, nid yw e fe yma. Wel, bore da iawn i chi, ac mae'n fore da iawn hefyd. Pasg hapus a dedwydd i chi oll. Gadewch i ni felly foli Duw, Duw y trydydd dydd, Duw y bedd gwag. Mae'n hyfryd gweld cynifer ohonoch chi, wrth gwrs mae pobl adeg yma'r flwyddyn chydig ar wasgar, ond hyfryd eich gweld chi. A braf gweld teulu Gwen a Gareth Edwards yma, yr holl ffordd o Caerdydd. Hyfryd dy weld di Tristan, a hefyd Lisa. A da chi wedi dod â tywydd hyfryd i ni y bore yma. Braf gweld aelod o'r teulu ymrawd hynna yma hefyd, yr holl ffordd o ogledd arall, gogledd Cymru, wrth gwrs o Fangor. Ein hemyn cyntaf y bore yma yw Rhif yr Emyn 566. Ac fe hoffwn i ddweud ein bod ni'n darlledu yn fyw y bore yma, ac felly digon o ganys, gwelwch yn dda. Gwawriodd bore newydd, bore trydydd dydd, dydd i ni'n ei ddathlu, Crist o'i fedd yn rhydd. Treiglo wnaeth y meini, gwag yw'r bedd, Iesu a gyfododd, caned nef a llawr, ac yn y blaen. Rhif yr Emyn 566. Mae gen i ddau ddarlleniad yn ôl yr arfer i chi, y ddau o'r Testament Newydd, y cyntaf o'r Efengil yn ôl Luc, a 10 bennod. Cenhadaeth y 13. Wedi hynny, penododd yr arglwydd 13
arall, a'i hanfon allan o'i flaen, bob yn ddau, i bob tref a man yr oedd ef ei hun am fynd iddynt. Dwedodd wrthynt, y mae'r cynhaeaf yn fawr, ond y gweithwyr yn bryn. Deisyfwch felly ar arglwydd y cynhaeaf i anfon gweithwyr i'w gynhaeaf. Ewch, dyma fi'n eich anfon allan fel ŵyn i blith bleiddiaid. Peidiwch â chario na ffors na chod na sandalau, a pheidiwch â chyfarch neb ar y ffordd. Pa di bynnag yr ewch i mewn iddo, dwedwch yn gyntaf tangnefedd i'r teulu hwn. Os bydd yno rhywun tangnefeddus, bydd eich tangnefedd yn gorffwys arno ef. Ond i de, byddwch yn dychwelyd ato chwi. Yr ail darlleniad yn dod o'r Efengyl yn ôl Marc, pennod 15, ac yr ail adnod a 20. Yr oedd hi eisoes yn hwyr, a chan ei bod yn ddydd paratoad, hynny yw y dydd cyn y Saboth, daeth Joseph o Arimathea, cynghorwr uchel ei barch, a oedd yntain disgwyl am deyrnas Dduw. A mentrodd fynd i mewn at Peilat, a gofyn am gorff Iesu. Rhyfeddodd Peilat i fod eisoes wedi marw, a galwodd y canwriad ato a gofyn iddo, a oedd wedi marw ers mityn. Ac wedi cael gwybod gan y canwriad, rhoddodd y corff i Joseph. Prynodd yntau liain, ac wedi dynnu ef i lawr, a'i amdoi yn y lleian, gysododd ef mewn bedd oedd wedi naddu o'r graig, a threiglodd faen ar ddrws y bedd. Ac yr oedd Mair Magdalen, a Mair mam Joseph, yn edrych ym lle y gysodwyd e. Wedi i'r Saboth fynd heibio, prynodd Mair Magdalen a Mair mam Iago a Salome ber aroglau mwyn mynd i'w eneinio ef. Ac yn fore iawn ar y dydd cyntaf o'r wythnos, a'r haul newydd godi, dyma hwy'n dod at y bedd ac meddent wrth ei gilydd, pwy a dreigla'r maen i ffwrdd oddi wrth ddrws y bedd i ni. Ond wedi edrych i fyny gwelsant fod y maen wedi dreiglo i ffwrdd, oherwydd yr oedd yn un mawr iawn. Eithant i mewn i'r bedd, a gwelsant ddyn ifanc yn eistedd ar yr ochr dde, a gwisg lais wen amdano, a daeth arswyd arnynt. Meddai yntau wrthynt, peidiwch ac arswydo. Yr ydych yn ceisio Iesu, y gŵr o Nazareth a groeshoelwyd. Y mae ef wedi ei gyfodi, nid yw yma. Dyma'r man lle gosodasant ef, ond ewch, dwedwch wrth ei ddisgyblion ac wrth Pedr. Y mae'n mynd o'ch blaen chwi i Galilea, yno y gwelwch ef, fel y dwedodd wrthych. Deithant allan, a ffoi oddi wrth y bedd, oherwydd yr oeddynt yn crynu o arswyd. Ac ni ddywedasant ddim wrth neb, oherwydd yr oedd ofn arnynt. Boed bendith ar y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd.
Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa ar fore Sul y Pasg. Pasg hapus iawn i bob un ohonoch. Mae'r oedfaon heddiw o dan ofal ein harweinydd, Thomas Ellis Williams, a diolch yn fawr i Thomas am ei wasanaeth hael i ni bob tro. Diolch. Fe weinyddir ordynhad y Cymyn yn oedfa'r hwyr heno am 6 o'r gloch. Diolch yn fawr i'r organydd medrus a diolch yn fawr am y blodau hyfryd hefyd y bore yma. Y Sul nesaf bydd oedfa'r bore am 9:10 o dan ofal Mr Gwilym Williams ac oedfa'r hwyr am 6 o dan ofal Mrs Margaret Jones. Bydd coffi ar y camera yn ail ddechrau wythnos i ddydd Mawrth. Sylwer nid yr wythnos hon, wythnos i ddydd Mawrth, sef Ebrill y 40 Yn dilyn y newyddion trist am farw Mr John Irfon Davies, radur, newch chi nodi y bydd ei angladd yn amlosgfa Thornhill ddydd Mercher Ebrill yn 9 am 12:00. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad, fe dderbynir eich offrwm yn awr. Gweddill. Arglwydd y wawr newydd, Duw y bedd gwag, derbyn y rhoddion hyn a roddwn heddiw, fel y tystion ffyddlon, y ddaeth yn fore iawn, disg ni roi cariad a ffydd, bendithio'r hyn a roddir, fel y bon dwy'n goleuni'r atgyfodiad i fywydau eraill. Drwy Iesu Grist, seren ddisglair ein cred a'n bod. Amen. Fe barhawn ein haddoliad bore yma drwy gydganu rhif yr emyn 557. O gorfoleddwn oll yn awr, daeth golau'r nef i nos y llawr. Mae gŵr a ddrylliodd rym y bedd yn rhodio'n rhydd ar newydd wedd. Rhwng fawl ar gan i'r uchel dduw, mae Crist ein Pasg o hyd yn fyw. 557.
Hwn i ddim os ys gennych chi gartre llyfr arbennig hwn, Amser i Dduw. Mae'n gasgliad o weddia hen a newydd wedi cael ei olygu gan neb llai na parchedig Elfed ap Nefydd Roberts. Os nad oes gennych chi yn gartre, mynwch gopi, mae'n arbennig iawn, iawn. Ac os da chi fel fi weithiau ddim cweit yn gwybod beth i ddweud na ar gwannol achlysurau ac o ran gweddi, mae gewch chi'r ateb yma, neu o leia arweiniad. Felly, yn wahanol i'r arfer, dwi am ofyn i chi a finna gydweddio drwy addasiad o weddi o'r llyfr hwn, o gymuned teisau yn Ffrainc, ac hefyd o weddi o y gymuned yn Iona. Gweddiwn. O Grist yn datgofodiad, mae'r nefoedd a'r ddeiar yn llawenhau. Halleluia. O Grist yn datgofodiad yr wyt ti wedi chwalu pyrth preswyl fod y meirw. Dinistriaeth bechod a marwolaeth trwy fuddugoliaeth yn biliwn arnat. Cadw ni'n fuddugoliaethus dros bechod. Cliw ni arglwydd gogoniant. O Grist yn datgofodiad yr wyt ti wedi dirymu marwolaeth. Ar oes i ni fywyd newydd. Trwy dy fuddugoliaeth yn biliwn arnat, cyfeiriau ein bywydau i fod yn greadigaeth newydd. O Grist yn datgofodiad yr wyt wedi rhoi bywyd newydd i'r meirw. Dygais yr holl ddynoliaeth o farwolaeth i fywyd. Trwy dy fuddugoliaeth yn biliwn arnat, rho fywyd tragwyddol i bawb a ymddiriedwyd i ni. Cliw ni, arglwydd gogoniant. O Grist yn datgofodiad, yr wyt wedi trechu dy ddianyddwyr, ath warchodwyr, a llawenhau calonnau dy ddisgyblion, trwy dy fuddugoliaeth yn biliwn arnat. Rhoi ni lawenydd yn dy wasanaeth, cliw ni, arglwydd gogoniant. Tyr datom i'n llenwi ath fywyd atgyfededig dy hun, i'n rhyddhau ni o bob digalondid, ac i'n tanio a gobaith a gorfoledd y Pasg. Fel y deithos at Mair yn yr ardd, a throi dagra yn llawenydd, tyrd at bob un sydd mewn trallod, profedigaeth ac unigrwydd, a chyfleidio hwy yn dy gariad. Fel y deithos at y ddisgyblion ar lan y môr, a throi hofn yn hyder newydd. Tyrd at eglwys ac at y bobl heddiw, a gna ni'n frwd a gwrol yn ein cynhadaeth. Fel y deithos at Thomas, yr amheuwr, a throi ei amheuaeth yn argyhoeddiad sicr. Tyrd at y rhai sy'n teimlo ei ffydd yn wan, a'r rhai sy'n cael anhawster i gredu. A rhoi ddeint sicrwydd llawen yn o ti. Fel y deithos at y ddau ar ffordd y maes, a throi hen hanobaeth yn orfoledd. Tyrd at y rhai sy'n teimlo i bywyd yn ddirbwrpas, a bydd yn gwmni iddynt ar eu taith. Tyrd atom bob un, a thrwy rym dy fywyd atgyfodedig, cod ni o'n gwendid a'n methiant, a rhoi ni hyder yn ein ffydd, a gorfoledd yn dy waith. Gofynnwn ni'n oll yn enw Iesu Grist, y sawl a ddysgodd ni a'i ddisgyblion
yr emyn fawr, y weddi fawr, ein tad. Ein trydydd emyn y bore yma yw rhif yr emyn 561. Daeth gwragedd trist ei gwedd, a'i llwyth o beroroglau, i geisio newydd fedd, y gŵr a garant orau, ond meddai'r angel gwyn, nid yw lle gynt gorweddodd, ffarwel i'ch ofnau syn, yr arglwydd a gyfododd, ac yn y blaen, rhif yr emyn 561.
Pnawn Gwener diwetha, yr un sy'n newydd mynd heibio, dydd Gwener y Groglith, penderfynais i ddarllen o'r newydd am ddigwyddiadau'r penwythnos y Pasg yn y 4 Efengyl. A gaich annog chi i wneud yr un fath, efallai pnawn yma, os gewch chi amser. Neith o'n cymryd yn hir, ond mae'r hyn sydd yn cael ei ddadlennu yn rhywbeth sydd yn atgyfnerthu y neges y Pasg a'r neges arbennig yma. Ac wrth i mi ddarllen, daeth rhyw sylw neu rhyw thema yn amlwg i mi. Yn wir, daeth pobl i'n meddwl i sydd prin neu byth yn cael digon o sylw, ond eto sydd yn gwbl allweddol i hanes yr atgyfodiad a'n cenhadaeth ni. Ond cyn i mi amlinellu pwy a beth yw'r thema, dwi am fynd yn ôl i hanesyn yn gynnar yng ngweinidogaeth Iesu. Yn aml, yn rhy aml efallai, da ni ond yn cofio y deuddeg disgybl, y dilynwyr craidd, os hoffech chi. Ond roedd na ragor. Efallai cofiwch chi fe roddodd Iesu gymisiwn i'r 12 72 i fynd allan. A dyma beth wedodd. Wedi hynny, penododd yr arglwydd 12 arall a'i hanfon allan o'i flaen, bob yn 2, i bob tref a man yr oedd ef ei hun am fynd iddynt. Ewch yw'r gorchymyn. Dyma fi'n eich anfon allan fel wyn i blith bleiddiaid. I fynd allan fel wyn i blith bleiddiaid. Nawr, pwy oedd y 72 hyn? Da ni'n yn gwybod, i fod yn gwbl onest, da ni'n cael ei henwa, ond gwyddom i bob nhw yn bobl gyffredin, tystion cyffredin, yn mynd o dre i dre, o un aelwyd i'r llall. Ac mewn ffordd debyg, dyna yn union a welwn ni dros benwythnos y Pasg. Mae yna dystion tawel, tystion o oedd ar gyrion y hanes yn dod i'r canol ac yn arddangos ffydd anghyffredin. Maen nhw'n dangos y ffydd anghyffredin yma wrth gadw at draddodiad y sabodd, wrth anrhydeddu defodau claddu, ac yn bennaf oll yn ei ffyrlondeb at Iesu, ac gweithiau ofn yr awdurdodau crefyddol, maen nhw'n gweithredu yn dawel, yn ddewr ac mewn ffydd. Maent fel y dilynwyr a anfonwyd i fod fel wyn i blith bleiddiaid. Pan o'n i oedran Tristan, o'n i wrth y modd yn edrych am yr awyr i'r ffurfafen yn y nos a gweld yr holl ser. Ac rydych chi, fel finna dwi'n siŵr, wedi dotio at y lluniau sydd wedi'n cyrraedd ni o'r gofod o daith y llong Artemis tuag at y Lleuad. A yr hyn sydd wastad yn fy syni yw hyn. Pan edrychwn ni ar y lluniau o'r gofod, o'r gofod ar y gofod, dim ond diwch sydd i'w weld. Mae'r tywyllwch na fel rhyw facthu yn dydy. Dim ser, dim galeitha, dim galaxies, dim y mawredd yr ydyn ni yn ei ddisgwyl i weld, wrth gwrs. Maen nhw yna, yn dyn, maen nhw yna, ond am ryw reswm, da ni'n mynd i gweld nhw. Ond, yn y cysgod, yn y diwch, mae yna esboniad, wrth gwrs, gan y gwyddonwyr yn naturiol. Mae o'n, y rheswm da ni'n mynd gweld nhw ydy, mae o'n fater o exposure ffotograffig. Mae fel bod gola cryf o'r llong ofod, neu adlewyrchiad o'r llong ofod, neu o arwyneb y Lleuad, yn cipio sylw'r camera.
yn gadael y gweddill yn dywyll yn y cysgodion. A mae'r un peth, wrth gwrs, am llygad dynol yn dydy. Wrth droi gola ymlaen mewn ystafell gyda'r hwyr, yr unig beth all i weld yw'r ystafell honno, nid y byd trwy'r ffenestr. Ond dyma'r peth rhyfedd weithiau wrth weld llai, rydyn ni'n sylwi mwy ar bethau eraill, ar fanylun pwysig efallai, sydd yn dod. Dyma ni lun o'r Artemis. A'r blaned, da chi'n ei nabod, wrth gwrs, da ni'n edrych ar y blaned ddaear y fan hyn. Dyma fi yn myfyrio di Gwener ac edrych yn ofalus ar y llun yma. A dyma fi'n gweld nid yn unig diwch y gofod o gwmpas y belen yna, ond edrych eto, dyma fi'n gweld un golau, un seren yn weledol, neu blaned i fod yn gywir. Ac os feddyliwch chi am y ddaear fel cloc, edrychwch tua 4 o gloch neu 5 o'r gloch, fe welwch chi seren. Dych chi'n ei weld o? Dyma y blaned Gwener. Ac yn una newydd ystyried digwyddiadau dydd Gwener, efallai nad oes dim yn gyd-digwyddiad nag oes. Mae Gwener yn un o'r planedau hawsaf i'w hadnabod yn yr awyr, yn weladwy i'r llygad heb sbienrych hyd yn oed ar ôl i'r haul godi. Nad seren mohoni, cyfeiria'r syryddwyr cynnar at Wener fel seren ddisglair y bore. Gan ei bod hi fel arfer yn ymddangos yn yr awyr dwyreiniol tua 4 gloch y bore, ychydig cyn codiad yr haul. Dyma chi lun y fan hyn. Efallai fyddwch chi'n gallu gweld tŵr lifft pwll glo blaen afon. Ac os sylwch chi, mae yna 3 gola fanna. Uwch ben y tŵr, fe welwch chi'r lleuad. Wrth ei ochr, tua hanner ffordd y tŵr, wrth fynd am ffordd hyn, fe welwch chi y blaned Iau. Ac yn y gwylod, fe welwch chi y blaned Gwener. Yn llyfr y datguddiad, ceir yna adnod yn dweud rwyf i Iesu wedi anfon fy angel i dystiolaethu am y pethau hyn i chwi ar gyfer yr eglwysi. Mae fi yw gwreiddyn a hiliogaeth Dafydd. Sylwch yma'n hyn yr adnod, seren ddisglair y bore. Mae Iesu yma yn cyfeirio at ei hun fel y seren honno. Y goleuni sy'n ymddangos cyn y wawr, y goleuni sy'n cyhoeddi bob nos yn dod i ben, a dydd newydd ar fi'n torri. A mae'r llawer yn credu mae cyfeiriad at y blaned Gwener yw hyn, y goleuni mwyaf disglair yn ein hawyr ni wrth iddi nosi, yn weladwy hyd yn oed pan fo'r wawr yn torri. Ac yna, ychydig cyn hynny, yn yr un llyfr cawn ddelwedd arall. Nid oes ar y ddinas angen na'r haul na'r lleuad i dywynu arni, oherwydd gogoniant Duw sy'n ei goleuo a'i lamp hi yw'r oen. A'i lamp hi yw'r oen. Dyma gyfeiriad at yr oen diniwed wrth gwrs ein cred ni, yr arglwydd Iesu. Nid 2 oleuni gwahanol sydd yma, ond un gwirionedd. Crist yw'r goleuni sy'n cyhoeddi'r wawr, ac hefyd y goleuni sydd yn para. Y seren sy'n ein deffro a'r lamp sy'n ein cynnal. Goleuni'r dechrau, goleuni'r diwedd, 2 oleuni yn ein gorfodi edrych o'r newydd i'r ffurfafen. Weithiau, wrth gwrs, wrth weld llai o'r ser rhwng dydd a nos,
rydyn ni'n gweld a sylwi ar fwy, ar y sêr prin hynny, sydd yn adlewyrchu lamp yr oen. Y rhai sydd wedi bod na erioed, ond am yr awr honno rhwng dydd a nos a dydd, y don nhw i'n sylw ni. Ac yn y gola hudolus yma, pan fod goleini Duw i weld fel petai wedi pallu ar ddydd Gwener y Groglith, yna diolch i'r drefn yn treiddio yn fuddugoliaethus trwy'r tywyllwch ar fore Sul y Pasg. A diolch amdan y sêr prin hynny sy'n ein hatgoffa o'r gwirionedd hynny. Nawr, pwy yw'r sêr prin ydw i'n sôn amdanyn nhw? Y sêr sydd yn serenu yn y hanes y penwythnos gwirthiol hwn. Hoffwn fyfyrio yn fyr iawn ar dri ohonyn nhw. Yr hyn sydd yn gyffredin iddyn nhw yn ymarferol beth bynnag yw pobl ydyn nhw, sydd yn ymwneud ac yn ymgymryd â gwaith pwysig, trefniadau angladdol yr Iesu. Yn gyntaf, Joseph o Arimathea. Dyma wr diddorol. Gŵr sydd yn cael ei enwi gan nid yn unig Marc, ond hefyd Matthew, Luc ac Ioan yn y 4 Efengyl. Dyn cyfoethog, dylanwadol y mywyd cyhoeddus y ddinas, yn aelod o'r Sanhedrin, corff wrth gwrs a oedd yn gwbl eleniaethus at Iesu. Roedd i'w bob pwrpas yn ddisgybl ymylol. Mae Ioan yn mynd ymhellach yn ei Efengyl, yn adrodd mae disgybl cudd ydoedd fel secret agent, am ei fod yn ofni'r Iddewon, ac wrth gwrs yr awdurdodau Iddewig. Ond yr hyn sydd yn gwbl glir ar y penwythnos yma, mae unrhyw ofn sydd yn perthyn iddo yn cael ei ffrwyno gan iddo fynd at neb llai na'r rhaglaw Jwdea ei hun, Pilat. Dyma lun ohono fo, yn eirioli ac yn dadla yn llwyddiannus am gael corff Iesu ac yn trefnu bedd iddo. Yn ail, yr ail seren, yr hoffwn sôn amdani, un o Phariseiaid prin hynny, sef Nicodemus, un o'r Phariseiaid prin hynny oedd ers tro wedi dechrau gweld rhywbeth arbennig yn yr Iesu. Roedd o hefyd yn arweinydd ymlith yr Iddewon, ac felly'n debygol yn aelod o'r Sanhedrin. Ydych chi'n cofio y fo oedd yr un wrth gwrs a ddaeth at yr Iesu, nid yn y dydd ond yn y nos, yn gydd, i weld Iesu rhyw noson. Doedd o ddim am ei neb i weld o yn siarad gyda Iesu, ond fe ddaeth ato i wrando, i fyfyrio ar iair Iesu. Ac yn ddiweddar, y ddarach yn yr hanes, hyd yn oed o flaen cyngor y Sanhedrin, mae o'n un o'r chydig leisiau sy'n dadla dros degwch, dros gyfiawnder, pan ddwedodd o, ai yw ein cyfraith ni yn barnu dyn heb i'w wrando yn gyntaf. Wrth gwrs, dyna congolfaen yn system gyfreithiol ni. Yr angen i wrando yn gyntaf cyn barnu. Doedd o ddim yn ddilynwr amlwg, ond mi oedd o yn dyst tawel, yn symud yn araf ac yn sicr o'r cysgodion y nos i'r goleuni, ac yn gweithredu'n agored erbyn y foment hon wrth iddi nosi ar ddydd Gwener y Groglith. Felly, mae Nicodemus yn dod gyda Joseph o Arimathea. Dyma lun o Nicodemus yn fan hyn yn cario rhywbeth. Be mae'n dod yw myr ac aloes. Nid drwy chydig bach o fyr ac aloes,
ond tua 100 litr o fyr ac aloes. Gweithred gostus ar y naw. Gweithred oedd yn gwbl bersonol, bwriadol a dewr iawn. Beth maen nhw'n wneud wedyn? Joseph a Nicodemus yma yn cymryd gofal o'r corff. Yn ei lapio mewn llian gyda'r pêr a'r oglau, yn ôl yr arfer gyda'r Iddewon, ac yn ei osod mewn bedd newydd. Tra bod eraill wedi ffoi, mae'r rhain wedi aros yn dydyn nhw, yn dystion ffyddlon, yn gyfalu, yn parchu, yn sicrhau urddas, yn arddangos cariad. Hyd yn oed pan mae hi yn ymddangos fod Iesu a'i weinidogaeth yn rhywbeth i'r gorffennol, rhywbeth sydd ar ben. Maent yn cwblhau y cyfan cyn cyrheiddiad y sabodd. Wyn yn mynd i blith bleiddiaid oeddynt, yn adlewyrchu lamp disglair yr oen. Ac yna, tranoeth y sabodd down at y drydedd seren, ein seren olaf. Pan roedd hi'n fore iawn ac ond yn dechrau glasu, daeth tyst arall, os nad tystion eraill, eto yn dawel yn ffyddlon, y gwragedd y tro yma, yn mynd tua'r bedd. Wyn eto yn fy marn i, yn symud i blith bleiddiaid. Rwy'n gwneud i'r gola ddim cweit yn ddigon gola, ond fe welwch chi bod hi yn fore iawn, fe welwch chi ser ar y gorwel yn fanna, efallai y blaned Gwener. Ond fe welwch chi'r gwragedd yn cario pêr o'r ogla a llusern ac yn sylwi ar rhywbeth. Dyna un o ser pryn, neu ser pryn yr penwythnos yma. Mae'r Magdalen. Dyma wraig sydd yn cael ei henwi eto gan bob un o'r efengolwyr. Matthew, Mark, Luke ac Ioan. Ac gweitha yr ofn, yn ei blaen maen nhw'n mynd, yn fore iawn yn ôl yr hanes gyda'r perlysiau fel y son Iesu. A be maen nhw'n mynd i wneud? Maen nhw'n mynd i gynnig y gymwynas olaf i'w meistr, i eneinio'r corff yn unol â'r traddodiad. Fe aeth hi, fe eithon nhw, fel wyn i blith bleiddiaid. A hi, mae'r Magdalen, aeth at y disgyblion ac ydwedodd heb amheuaeth, gwelais yr arglwydd. Hi oedd y tyst, menyw, y cyntaf i gyhoeddi'r newyddion, bod yr arglwydd eto'n fyw, a hynny at galonnau disgyblion a oedd yn araf iawn i gredu. Wyn ymlith bleiddiad oeddynt yn adlewyrchu lamp ddisglair yr oen ddiniwed. Mae'r pobl hyn yn dydyn, y tystion tawel a ffyddlon yn atab yr alwad. Pan oedd yr oen diniwed ei harglwydd wedi ei lladd, ac fel pe bai'r lamp yr oen wedi ei ddiffodd, maent yn camu ymlaen fel y rhai a yfonwyd ynghynt y 72 y son Iesu amdano, yn dyner ac yn ddewr. A sylwch yn rhyfedd iawn maent yn gweithredu yn y foment honno rhwng dydd a nos ar ddydd Gwener, a rhwng nos a dydd ar ddydd Sul. Wrth iddi nosi ac wrth iddi wawrio. Nid yn y goleuni llawn, nac yn y goleuni na'r tywyllwch mae'n ddrwg yn ei llwyr. Y cyfnod yna pan mae ambell i ser i'w gweld. Yn union fel yr ymddangosiodd angylion i'r bagiliaid adeg y Nadolig, yn union fel yr ymddangosiodd angylion i Mair cyn y Nadolig ac i Joseph mewn breuddwyd
Mae bwysig i ni sôn am un ola sydd wedi dod o fyd arall. Gola yr angylion. Neges yr angylion unwaith yn rhagor, nac ofnwch. Maent mewn dillad cleirwyn llacher sydd yn cyfleu neges dduw i'r byd nac ofnwch. Y geiriau hynny a rhai cyffelib yw'r neges fwy amlwg o'n crefydd ni. Nac ofnwch, dyna'r neges bwysig y Beibl. Ac os gofynwch chi i bobl heddiw beth yw neges y ffydd Gristnogol, efallai bydden nhw'n dweud, wel, naw na hyn, naw na'r llall. Nage. Yr un llais sydd, yr un neges sydd yn cael ei hadrodd dro ar ôl tro o'r cryd y methlem i'r groes, i'r bedd gwag, nac ofnwch. Pan ddwedodd yr angel nac ofnwch, yr rhai oedd mewn gwirionedd yn ofnus, oedd y pobl oedd yn gwarchod y bedd, yr rhain oedd yn cynrychioli grym gwleidyddol y byd. Nhw oedd yn ofni. Oedden nhw'n sefyll wrth y bedd fel pa baent yn feirw yn ôl Mathew. Ac dyna fydda ni'n gweld y gwrthgyferbyniad clir yna. Grym Duw a grym dyn ar y llaw arall. Oherwydd, roedd gan dyn y grym i groeshoelio, ond nid oedd ganddo'r gallu i atal yr atgyfodiad. Ar ail wahoddiad gan yr angel hyn, yn gyntaf nac ofnwch, ond yr ail beth mae'r angel yn sôn amdano, dewch i weld. Mae y man lle y bu'n gorwedd. A dyma yn wir yw neges ein cenhadaeth fel Cristnogion. Pawb, dewch i weld drosoch chi eich hunan. Nid ffydd statig yw'r ffydd Gristnogol, nid rhywbeth i'w dderbyn yn ddifeddwl, ond gwirionedd yw archwilio'n bersonol drwy gydol oes. Ac wrth iddi deimlo fel bod hi yn nosi eto heddiw ar ddynoliaeth, beth am ni edrych unwaith yn rhagor ar y daith arbennig yma gan Artemis. Gadewch i ni ryfeddu unwaith yn rhagor ar y greadigaeth fawr a'r ffurfarfen dlos. Mae'r Pasg yn galw ni i edrych tu hwnt i'r byd cyfoes, gynyddol, ymerodrol ac anoddefgar. Mae'r Pasg yn galw i ni gamu o'r cyrion, o'r cysgodion, i ddisgleirio fel ser pryn, i fod yn dystion newydd, tystion ffyddlon tawel, ac i ni fod y rwyn a afonwyd i blith bleiddiaid, ac adlewyrchu lamp ddisglair yr oen. Nac ofnwch, gyfeillion. Cyhoedder heddiw newydd i bob creadur byw, marw ar Galfaria, fod Iesu eto yn fyw. Pasg hapus i chi gyd, mwyn ei enw. Amen. I derfynu ein haddoliad y bore yma, rhif yr emyn 568. O anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr, a'i weithrediadau megis tân o deied ef i lawr. Yn ôl da ddewid fawr ei gwerth o arglwydd tywell di, dy ysbryd sanctaidd gyda nerth, i weithio arnom ni. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 568.
Ewch, gwele y rwyf yn eich danfon chwi fel wyn ymysg pleiddiaid. Gras ein harglwydd, Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fydda gyda ni oll o'r awr hon, hyd beth. Amen.